to start by thanking Kazumi Shimodate, Michiko Abe, and all our friends in the Shakespeare Company Japan for giving us this opportunity to take a kind of behind-the-scenes look at how we created The Winter's Tale in London earlier this year. まずは我々が今年初めロンドンでどのようにして冬物語の舞台を作り上げたかをお話しする機会を作ってくださった下館和美先生、阿部美智子さんはじめシェイクスピアカンパニージャパンの方々にお礼を申し上げます。So, with that, let's look at the first steps that we took. Our first steps were of 4 stages, not in any particular order. The first stage was to identify the story of the play. What is the story that is being told here, in simple terms? From that came what's the feel, the mood, the taste of this story. And that required us to think about, well, what are the characteristics of the 2 worlds in this play, the world of Sicilia and the world of Bohemia, and to get the first of impressions of the key characters of the story, which then contributed to developing what would be the interpretation that we have for this play. And that led to the final stage, which is the editing of the text so that it reflects this interpretation, this sense of mood of the play. So let's look at the next slide. 最初に行ったのは4つのことです。話の筋を明確にすること、話の特色、雰囲気を明確にすること、このためには芝居の舞台となっているシチリアとボヘミアの特徴および主な登場人物の印象を探る必要がありました。これによって解釈を作り上げることになり、最終的にこれらの特色や解釈を反映させるようテキストを編集することにつながりました。Now, accompanying me throughout Winter's Tale was my Bible. This is my Bible. It is my production notebook. In this notebook, I record everything right from day one, all the things that have been happening. So, just to give you a quick sense of my first sort of thoughts, nothing or no one is what they seem. Throughout the play, it seems like people have different faces. A quick sense of the arc of the whole story, going from jealousy to exile to redemption. The toe and the heel. This is something I learned from the first choreographer I worked with, and it has been with me since then. And she had said to me once that the difference between the West and the East is the difference between the toe and the heel. In the West, all movement is on the toe. It tends to be balletic. It therefore is always exploring the vertical space. Whereas in the East, the movement tends to be much more heel-based. The feet are on the floor, so it's much more horizontal. I've always loved that idea, and I thought, well, this could work for the 2 different worlds of Sicilia and Bohemia. Maybe Sicilia is much more balletic, and Bohemia is much more Indian, for want of a better word. Chairs and cloth. Claudia had started already thinking about chairs, possibly for Sicilia, much more formed, it's much more defined, much more angular. Cloth is full of curves. It doesn't necessarily have to have a very straight line. 制作過程を通して私にとって最も重要であったのは初日からの全てを記した制作のノートブックでした。
この作品に関してまず考えたことを紹介いたします。すべてが決して見た目通りではない。話は嫉妬、追放、贖罪と展開している。駆け出しの頃に一緒に仕事をした振付師が言ったこと。西洋ではつま先を軸に動きが上下に行われ、東洋ではかかとが軸になるので床に沿った動きになるということを思い出しました。これはとても素敵な見方であり、シチリアでは西洋のバレエのような動き、ボヘミアではインドの踊りのような動きとすることはできないか。クラウディアは椅子を検討し始めていて、シチリアは椅子を使って確固とした形がある世界とし、それに対して布で動きや流れのある世界を表現できないか検討しました。A thought of Hermione possibly as time and therefore as memory, carrying this memory of her child. And that came from a thought with my composer. One of the first things that he sort of mentioned to me was that amongst some physicists, they've come up with the idea of not just space-time, but that space also is memory. And I love that, this idea that for 16 years, this memory of the death of Mamilius is held by Hermione, which created another thought, which was, is Hermione both a bear and time? Since the bear, as Claudia and me had both agreed very early on, it has to be real, has to be an absolute expression which is central to the play. And is the bear therefore the anger of Hermione? Time was, of course, the big thing throughout this play. Time, which is both a kind of a conditioner of people's actions and a way in which it provides redemption for the characters. The statue, critical image in the play. But is Leontes' grief, the 16 years of grieving, does that make it statue-like? 作曲担当のイムラン・アハマドは空間を時間だけでなく記憶と結びつけて考える物理学者がいることを話していて、16年間息子の死を記憶として持ち続けるハーマイオニーを時間そして記憶と結びつけて考えられないか。クマは芝居の核であり現実味のあるものとする必要があるので、ハーマイオニーの怒りの表彰と考えられないか。時間は人間の行動を形作るものであるとともに許しをもたらすものでもある。彫刻は芝居にとって大切な要素であるが、レオンティーズが16年間抱き続ける悲しみは彫刻的ではないか。A very important book that Claudia introduced me to was called The Year of Magical Thinking by this author, Joan Didion. And one of the things I picked up from that is that this kind of the grief sometimes can lead you to will yourself to reconcile yourself to life. And I wondered about that is the 16 years of grief on the part of Hermione as well as Leontes, does that lead them to will themselves to reconcile to each other? Certainly that for Hermione, all we have is that at the end, she is seen hanging by Leontes' neck and doesn't say a word to Leontes. What is that? Is it because it's too much? What can she say? And that just the action of holding him is her reconciliation. And so that led to the final thought that the fainting of Hermione, when she gets the news of Mamilius's death, is a very critical moment in this play. And it is like a break in time, an incision, a cut, a splice in time.
and we have to find a way of expressing this to the audience. クラウディアは魔法の思考の1年という本を紹介してくれました。著者のジョン・ディリアンはその中で、悲しみは生きていく意志を生み、生に対して和解していくこととなると記しているけれども、16年間の悲しみによってハーマイオニーとレオンティーズはお互いに和解するよう自分自身を促していくことになるのか。最後の場面ではハーマイオニーは夫の首に腕を回すだけで、彼に対しては一言も話さないけれど、あまりにも感極まった末にそのような形で和解を示すことになったのか。ハーマイオニーが息子の死を知らされる場面は時間の流れが中断される瞬間であるが、それをどう観客に伝えるのか。So, on to the next slide. And now all those sorts of thoughts have led to the editing of the script, to change the cast of characters and the genders. The discussions with Claudia, of course, informed the way in which I would edit the script. By this stage, I also knew what the company was and what the gender balance was. Now, in the original play, there are 36 characters, of which the vast majority, 27, are men and 8 are women. I have a company of 13 actors, of which 7 are women and 6 are men. So I decided, first of all, that I will not change the gender. So men will not play women and women will not play men, apart from one woman, which I'll come to in a minute. And so to change the characters, Camillo became Camilla, Antigonus became Antigona. The clown was played by a woman, so it was no longer the son, but it became a daughter. And so that was the effect it had on the rest of the script. And that there would have to be some sort of doubling up because I didn't have 24 actors. And so this doubling created a story of its own. Hermione playing both the bear and time already gives you a different sense of what the story is. Mamilius being also played by the woman who's going to play Perdita gives you, I thought, a way of looking at these critical children that form such a heart of this play. So these were some of the things that were the result of our initial thinking. And I'll now turn to Claudia for the next stage, which was the thinking of the costumes and the set. 作品に対するさまざまな気づきをもとにテキストの編集および登場人物とその性別の変更を行いました。作品の登場人物は男性27人、女性8人、計36人です。劇団は女性7人、男性6人、計13人の役者から構成されていました。役者に自分とは違った性別の登場人物を演じてもらうのではなく、登場人物の性別を変更することに決めました。また役者に複数の役を演じてもらうことも必要になりました。役者に複数の役を演じてもらうことが物語に意味を持つようになりました。例えばハーマイオニーとクマが同じ役者であることが意味を持ち、マミリアスとパーリタが同じ役者が演じることで物語における子どもの存在の重要性を考えることになる気がしました。ここからはクラウディアが衣装や舞台美術に関して話をしてくれます。So, I am Claudia, and at first I make sketches, and when approaching Winter's Tale, I knew that I would have 2 major theatrical problems to solve, the bear and the revelation of the statue. 私はクラウディアと申します。今回ですね、冬物語の方制作にあたって一番最初にこの物語にアプローチする際に解決すべき2つの大きな、演劇的な問題があると気づきました。それが、クマと
彫刻を見せるシーンです。These are two of the most famous things that happen in Shakespeare's plays. And people who don't know the play will know the line, exit pursued by a bear. でこの2つはですね、シェイクスピア劇で最も有名なもので、劇を知らない方でもおそらく熊に追われて退場するというシーンについては皆さんご存知だと思います。We wanted to do it as simply as possible to keep the pace of the play up and minimize scene changes. できるだけこのお芝居のテンポを保つためにですね、芝居の転換というかステージの転換を最小限にし、できるだけシンプルにしていこうと考えました。So one of my I need as many ways to lift the text from the page as possible. で私はですね、この物語の文章をページから浮き上がらせていくような手段ということで、できるだけたくさんの手段を使おうと思っています。And one of my go-to methods is to make a storyboard. で私がよく使用する方法の一つがここに紹介するストーリーボードです。I draw everything that I can, each scene within a scene. でこちらのようにですね、少しちょっと暗くて見えづらいというか見えづらいんですけど、端の方にスケッチがあるんですが、このような形でシーンの中の各シーンをほとんどアニメーションを描くように書いて、芝居の流れを把握していけるようにしています。So next one. So here I start to do my research. This is Inspirations for Sicilia. でこれは私がリサーチした形になっているんですけれども、これストーリームードボードになってますが、シチリアの、インスピレーションを記載したものになります。I look for images of rigidity and harshness, straight lines. で私はこのシチリアのイメージの中では硬いまま硬質で、そして過酷なイメージ、そしてあとは直線というものを探しました。I felt that the events in Sicilia happened at night, with darkness outside and in the cold winter months. でこちらのシシリアでの出来事はですね、夜外がとても暗く冬の寒い時期に起きたものだと考えました。I looked at royal pregnancies. でハーマイオニーの啓示というか妊娠のところに置きますと、We discarded the idea of a bejeweled shrine for Hermione's revelation, as the magic of that part is the utter simplicity of it. でこちらですけれども、今ハーマイオニーの啓示のところに使うはずの予定だったというか、そういう形になっている宝石で飾られた祭壇のアイデアは捨てることにし、できるだけシンプルにしていこうと努めました。So it's this image here. 一番左端のイメージがその祭壇のイメージになります。こちらの方を使用しないことにしました。Sicilia had to be a place where the king can be afflicted by a sudden lightning strike of jealousy. でシシリアはですね、シリアの土地というイメージですけれども、王が突然の稲妻のような嫉妬に苦しみ、This makes him deny his wife and child and command a wise and faithful counselor to take the newborn child. そして、妻や子供をもう完全に拒絶し、また賢くて忠実な家臣に命じて、on a dangerous journey and leave her to die on foreign shores. その家臣に命じて、生まれたばかりの子供を危険な旅に連れて行き、海外の海岸で死ませてしまうような、そういう指令をするような場所でなければならなかったんです。Which is a terrible thing to do. で本当にそれは本当にひどいことだと思います。Thank you. Yes. Next one. So now we have the inspirations for Bohemia. でこちらがボヘミアのインスピレーションのムードボードになります。And here, a father who finds an abandoned child which is not his takes it into his home. でこのボヘミアでは、
自分の子供ではない、捨て子を見つけたその父親がその子を自分の自宅に連れて帰ります。Bohemia is a relief of light and color after the tragic awfulness of Sicilia. でこのボヘミアですはね、シチリアの悲劇的な、そのひどいことも行われた後に現れる光や色の救済の場所でもあります。And we're offered comedy and countryside, simple good-heartedness. そしてボヘミアは、私たちのその喜劇であったり、あと田園風景、また素朴な善意に包まれたそのような場所になります。I wanted to use real trees on stage and herbs. でこちらのボヘミアはですのとこを表現するにあたっては、ステージで私は本物の木を使ったりハーブを使ってみたいなと思いました。I wanted to see if we could get the smell of thyme and rosemary in the air in the auditorium. で客席の皆さんに届くように、空気中というか舞台の中でタイムやローズマリーのそういうハーブの香りをできるだけ漂わせるような、そういうステージにしたいと考えました。So here I'm refining the ideas, and this is the sequence from scene to scene. でこちらが少し見づらいんですが、左側にドローイングで書いてあるんですけど、これがアイデアを練り直しをしている形になりまして、これがシーンからシーンへどういうふうに移り変わっていくかというところも含めて練っているということになります。And then I have to make technical drawings, my least favorite. でこちらが設計図になります。でこちらの設計図を私はモデルを作るために制作しなければいけません。Right. So this is the model of the final design. こちらが、実際のステージを先ほどの設計図をもとに作ったモデルになります。でシーンごとに一つずつ説明していきます。The model is in a scale of 1 to 25. This is metric, and painted in a neutral grey. でこちらのモデルはですね、25分の1のサイズで作り、できるだけ中性的な色でまとめています。It's harshly lit in Sicilia, and we have rich colored light in Bohemia. でこちらのシシリアでは厳しいような色表現を使い、色調を使って、ボヘミアでは明るい色彩の光で照らされるような色を使っています。There is a red silk hanging held by two magnets. で左側の一番上なんですけれど、赤いシルクの長いなんでしょう、帯のような下がっているものがあるんですが、こちらは2つのマグネットで止まっています。Leontes will pull this down easily. He is then enveloped in the silk, which represents his rage and jealousy and destruction. でシーンの中でレオンティーズが怒り狂った時にとか怒った時に、このマグネットというか、この赤い布をバッと簡単に引き下ろせるようにマグネット2つで止まっていて、でさらにその布をまとうレオンティーズが怒りや嫉妬を表現するっていうことで、そういう工夫がされているというご紹介になります。Then during the interval, we can set up Bohemia, which is top left. で右手の上ですけれども、こちらがボヘミアのシーンで、これはシーンがセットを変えるときにボヘミアの木とあとハーブを、先ほど申し上げてたようなハーブをこちらの方にセットするっていうシーンになります。Then we go to Act 4, Sicilia destroyed, which is the lower right hand side. So the silk is on the floor, and everything is all over the place. Sicilia destroyed. Sorry. でシーンの方は、こちらはシシリアのところのシーンになるんですけれども、シシリアが破壊され、今赤い布が下の方に置いてあるんですけれども、
And Florizel and Perdita can bring color and energy of love, hope, and youth into this space. でこちらのスペースの中でフロリゼルとバーリックは愛と希望を若さの色やエネルギー等をこちらの方でもたらすことができるようなステージにしています。Then bottom left, we're 右 in ですね、右の下のシーンです。Paulina's gallery with Hermione's appearance, her magical appearance, and bringing to life. でこちらがポーリーナのギャラリーのシーンになります。ハーマイオニーが銅像というかになっていた彼女が実際にマジックのように現れるというシーンを描いているステージになります。So here are the costume drawings for the women. こちらが女性の役者の方のコスチュームのドローイングになります。And the main thing is to distinguish between Sicilia and Bohemia. でこちらの方で一番大切なことは、シシリアとボヘミアの人たちの衣装が対照的になるっていうか完全に違うものになることが重要になっています。Great. Yes, next one. These are the men's costumes. でこちらが男性のコスチュームになっています。And again, making the difference between Sicilia, which is red and black, シシリアは赤や黒を主に使って、and Bohemia, which is green, orange, yellow. でボヘミアの方はグリーンだったりオレンジ、イエローということでかなり色のトーンを変えて2つの地域が違うということを表現しています。And then finally, I have to go and find it all. で実際には今度は最後はその衣装のイメージを先ほどのはちょっと補足するとインターネットとかああいうとこを使いながら、いろんなとこから情報を集めて役者さんの顔を載せた形で入れ替えて衣装を合わせていくことをまずやってで実際には今度はどうやって衣装を今度探すかっていうところを試される。 So, that's it. Next one. You can explain. Ah, I didn't find it. Oh, I thought you'd done it. No, I did that. So we go to shops for new things. Some of the shawls were new. The yellow shawl over there. で左側のイエローの黄色いショールは、新しいショールを購入した時の参考例です。はい。And then in the middle, we found two skirts the same in a thrift shop. で2人目真ん中のところですけど古着屋さんで2つのスカートを同じスカートを2つ見つけました。And we made these into Perdita's dress. でこちらの方で、パーディタのドレスをその2枚のスカートを作りました。 Then there's a waistcoat from the internet. でこちらの方はあとはインターネットも使用していろんなものを探しています。 Which we dyed green. It's not green there because this is just when we found it. でいろいろあと色を染めたりとかそういうことをして色を合わせていくようなこともしています。And then there's the clown. でクラウンの道化師が右側になります。 We found her shorts from the market. で市場の方でショーツのパンツを、下の方のパンツを見つけ、thrift shopped sweater. でセーターについては古着屋さんで見つけました。 And a very decorative Indian shawl from another market. で非常に何でしょうデコレーティブなインディアンのマーケットでそのショールを見つけました。For when she goes to the court to look smart. でこちらの方がそのクラウンの、コートドレス宮廷でのドレスっていうことでコーディネートをしました。But quite funny still. で非常にユニークだなというか面白いなと思います。Yes, okay. Now, next. And this is set in props. So we needed trees. So the first tree is too small. でこちらはですね今度はセットの中の木を探すっていう作業をどういうふうにして行っているかっていうのをちょっとお見せします。で左端の写真見ていただくとやっぱちょっと見ていただくと写真で撮ってみるとちょっと低いかなと思います。The second tree is too big.
2つ目はちょっと大きいかなと。The third tree is too tall. 3つ目はすごい高すぎるかな。And the fourth tree, 2 trees, just right. 4つ目の写真がやっとこれかなということで、こういう形で木を見つける作業を行っています。And then you see them on stage are 2 brother trees or sister trees. で右側の方が実際のステージで使われたその兄弟のような木なんですけれども、こういう形で実際のものを探したりしています。So, thank you very much. こちらで終了となります。ありがとうございました。